sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylinged iti nagan a Jaira. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Jaira. Tubuak ti probinsya ti Pangasinan. Siyak ti inaudi kada kami atalong agkakabsat. Addan bukod a pamilya dagiti dua a kakabsat ko. Isu adakda kami langan atalo kada nanang kantatang ti adda ditoy balay. Uray kasano ti kinarigat ti biag nakalpas kami met nga agkakabsat iti kolehiyo. Tinnak istoryan ita ket may papan iti matapobre a katugangak. Rugyak man ti agsalaysay, idi agayan ayat kami pailaang kani Alvin. Kastoy man dagiti pasama. Kay, kumusta ba't nga iti panangyamam mo ni Alvin kan ka iti pamilya na? Jaira anak ko. Okay lang, matatang. Hindi. Okay lang, mat ko nam. Gamkas lang naliday kamay. Panagriknak namin kat sa anak a welcome iti pamilyada, tatang. Nang runa iti ina ni Alvin. Apay matan ako nam tikas ta anak ko. Nadlaw ko asabali ti ugali na. Agasam man takita anak iti pangato ken pababa. Santo aglibi. Aniya? Day tatipod nyo, tatang. Madlaw adina kayat para kin ni Alvin. Jaklatan nagtagtagari. Dagiti ngay mat kakapsat ni Alvin. Anya ngay mat ti kunatakan ka. No dagiti kakabsat na, kasla nasisingpot damat, tatang. Nasaya at damat ang makisarsarita kanya. Ay kat nasaya at mat nga rod, ano kasta anak ko? Uwan, tatang. Tila ang inada ti parikot. Di naktupay kinasarsarita. Ti cellphone na latan ti dumdumugan na. Ngam amuklatan a pinalpaliw na. Talaga siguro akasta dagiti ina, anak ko. Ugali dan ti mangpaliw iti nobya ti anak da. Ay, barang no agbaliw tumat lang into nagasawa kayon taon kin ni Alvin. Apay, di kalakit din makabirok mata niti sabali a babae, Alvin? Anya ti kaya ti asawan, mama? Diyak kayat dayjay adjayra para kan ka. Anya? Nakadungdung ret, nagmorsang akitaan. Mama? Alvin, iho, professional ka. Agbirok ka ay ti padam a professional. Jay babae a disente. Saan kat akas kini Jaira anadungret? Ha? Iti day jay nga itsura na. Sigurado a kwarta lang ti habol na kan ka. Mama, de adal ni Jaira. Naggraduar iti kurso na a BSHRM. Katagtrab-trabaho ita iti may sa hotel ya Manila. Hotel? Ha? Anya nga iti trabaho na ijay. Aglaba, aglinis, agkoskos iti banyo, kasta ka de. Daytakat ngamin tirigat na kada kayo, mama. No apay mat ngamin adiyo kinasarsarita ni Jaira, idi inyawid ko dito balay. Kinaistoryayo ko mamit Tapno na am mo yung matinobya. Kasano ko ba kasarita? Kat no sumong sungad kayo pailang, kat jakon magustuhan ti tsuraan. Pasensya kayan, mama. Ngam uray ko nayo adiyo kayat ni Jaira. Nakapangedeng akon. Ha? Ni Jaira ti babae akayat ko nga ikalay sa mama. Sana mabalin, Alvin. Jak kayat dahi a babae para kan ka. Mama, siyak ti mga asawa. Saan ada kayo? Ha? Uray anya pa'y ti ibagbagayo, mama. Ulitak.
nakapangedeng akon. Ket awanan ti makalapad pa'y kanyak. Jaira, kaya't kung agkalaysatan, sakbay nga agsubli akmanan nga agbarko. Kasanon ni mamam, di nagsamot kaya't aparakan ka. Baybay ang pailaan ni Mama Jaira. Kinapudno na. Nauma ako na makisinsinupyat kan ko na. Alvin, Jakon kaya't ti ado at drama. Basta agkalaysatan. Iso na lang, taano sang pailaan ti civil wedding. Adam amo ka, Judge. Isunti ka sarita amang kasar ka data. Dayta, ket no okay laan kan ka. awan parikot iti dayta, Alvin. Okay lang ang kanyak. Tinapatag, agkalaysatan. Agyaman ak, Jaira. Sana bali, agkasartan tumatla ang iti simbaan, apaman ang makaurnong ta. Hello, Lakay. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Okay lang, matbakit. Hindi ito Kalkalpas lang ti trabaho. Sika nga kumusta ka matitan? Okay lang, Alvin. At the good news ko kan ka. Anya na ita bakit? Masikugat. Ha? Ang perso? Wan, talo abulanan. Wow! Sa wakas! At danto na nakta, agbalin ako nga ama iti mabit. Yes! Yahoo! Ay na! Excited ang kiti manin nga agawid bakit? Anya? Katno ka subsublim laang. Ita, ti panagawid mo manan ti pampanunutam. Kailiw ka nga rutan bakit? Nang runa idi imbagam amasikog kan. Ay sus, igaad mo ket diti agtrabaho tapno makaurnong ta para iti anak ta. Uwan bakit? Talaga nga igad ko tek trabaho. Da kayo ti inspirasyon ko. Oh, ay wanam tabagi ma. Mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalun at to ti ipasngay mo. Wan, awan ti rumbang apagdanagam lakay. Di ka agdanag, talagang aywanak ti bagik para kada kayo iti anak ta. Agyaman ang pakit. Aywan gayam. Nagsweldo akon. Ipawit ko inton madamdama ti allowance yo. Igiddan ko man ti kwarta ni mama. Si kanton ti makaammo amang tadkan ko ha? Sige lakay. O sige nga rod bakit? Baliwan tan tumanan ti agsarita. Ag-overtime kami ita. Awagan kan tumanan apaman ang makapaw itak. Sige, agan-anad ka di talakay. Bye! Anya nga iti plano mitatan alpasen ti balayaw nga ipatpatak diriyaw kini Alvin anak ko. Tiko na ni Alvin, mabalin ko kanon ti umalis ijay. Angam kasla mabutangak matatang. Nang runa kat agmay may saak to ijay no bilang. Ay, kat dito'y kapailaeng balay, anak ko. Nuapay mat nga be na nagpatagdar kayo pailaeng iti balayaw. Kat nalawa mat dito'y balay pag naidantayaw. Imbagak daytan kini Alvin, tatang. Angam ko na namat ana sa isaya at matlaang kano, no adamat bukod mi abalay. Ay, sa bagay mat kit diya. Isu na lang, tawan-taon kadkadwami kindi nanang iyo. Intun umakar kayo ni Jay. Saan abali at tatang? Asidaglaang mat ti ayan mi dito'y ayan nyo. Manulaang mat abalay tinagbabaitan tayo. Agkakaaruba tayo lahat tatang. Wan mat kit diya. Agam may kawa kaming tulakit diya, anak ko. Bayan nyo, takanayunak tulat tamat ti umay dito'y balay, tatang. Dahito'y lang kaday tintad ni Alvin na kwarta, Jaira. Wan, mama. Day tamat ti imbilin na nga itid ko kada kayo. Apay nga'y adayto'y lang. Kinisayam samot. Saan, mama? Talaga aday ta agatad ti imbaga na nga itid ko kada kayo. Ha? Jack mamati. Mama. Ha?
Talaga sinabido nga mon ti panunot jay anak ko, Jaira. Anya, Manipod dimteng ka iti biyag na. Di masit matan ti kwarta nga ititad na kanyak. Imbes asyak ti ikan na iti balay. Saan? Ta si kamatan. Si kami nun ti agnum-numar iti pagregregatan ti anak ko. Rupat kwarta ka talaga, ha? mama, saan apod no dayta? Di ka nagkalintagan. Nadnadlaw lang arutan, nga magrason ka pa'y lang. Mama, Ala. Pumanaw kan iti sangwanak. Tamangan nudyak makapagtapal, kat makabil ka pa'y. Panaw! wala kay. Naglukmag nga rod. Kat ti may sapay apagyamanak, saan unay analampay? Imamangarod ano kasta bakit? Siguro ha? Kay kayat nga rod nga aw-awirin da na ng kantatang. Maayayatan da. Nuray-ray awin da ngamin. Kasla maawatan namot. Isong agkatawa mo no kwa. Ay na, maragragsa ka nagkadagitang ipadpadamag mo kanyak bakit? Nakarkaron ti iliw ko kada kayo. Saan abale? Tadandanimot tanti pa nagbakasyon mo. Saan ka di? Wen, katagsagana ka. Tapa man na makaawit ha. Pabunyagan tan tumatan ti anak ta. Sige Alvin, urayan mi ti pa nagbakasyon mo. Sa dino ti ayan ni Jaira lakay. Rimuarda kin ni Venus bakit? Napanday dyan na kalabalay. Mapanda ka no aglines tagbakasyon ni Alvin. Kasta aya, kaano ngay kano ti panagawid jay manugang ta. Ay, dahi tatidyak na damat bakit? Ay, tamagin tanto into nagsubli ni Jaira dito'y balay. Naimbaglaangan ta nasingpet jay manugang ta. Saan na akanunungan ti madi nga ugali ti inana. Wen nga rod bakit? No anya launay madgamin ti di na pangkayatan ni ti anak ta. Ket no nakasingsing pag man ni Jaira. Jakman amo lakay. Talaga siguro nga matapubrilaang ti abalayan ta. Ay, no apay madgamin nga dadagiti tatawa kas kini abalayan Conchita. Saan mat nga iso ti baknang? Ngam no agsaw. Kunam lano iso ti kababaknangan. Ay kat feeling bak nang ngarudmet. Bayam ata isumat piman ti pagragsakan na. Ti manguy uyaw kada tayo amarigrigat. Sikan ati ada anak na asiman Ramon. Ay, makabanog at talaga ti aglinis ng agmalmalam. Uray la ag sakit ti sikat kan bukot ko. Ayun amanang. Agina nakapay laeng ta siya kun ti mangituloy amang dalos iti saan tapay analpas. Sana bale, tabasit day tuyan. Walisak laengan. Sakto mapanpuuran dagiti basura ijay likod. Ay, agyaman ak Venus. Imbaglaangan tada ka akadwak. Noawan ka lang siguro. Ang mga noawan pa'y pulos na alpas ko. Ha? Kat no adun sapay inaramid yung iti siyak manang. Anya? Saan mat Ada yung ad-ado ti inaramid mo, Venus. Ayun gayam. Tulungan naktumatlaang inton bigat ang mapanagrocery, Juan. Wen manang. Si kanti pangital ka kadagiti mailuto kan maisaga na inton bunyag. Wen manang. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaammo. Kat agyamanak iti panagtalkyo kanyak manang Jaira. Ay, Venus palasan ko. Da kayo matgayam tataramon. Ada ka di masapulyo? Ay, kwa, awan matkit de. Adalaan ko makayat ko adamagan ken kabalasan ko. Anya day tata. Apay nga ya saan nga imay ni Auntie Makunchita iti kalman. Bunyag ti kakaisuna nga po ko na.
Ngam di naman lang met dinarayan uray di simbahan lang kumamay. Hay, day tamat nga rot ti Jack maawatan tata. Numaminsan, talaga anak pride mat ni Auntie Conchita. Kat no ultimo Facebook, kat di man laang ag-like wenno ag-comment mat kadagiti post ni Manang Jaira maipapan iti anak na. Ay, sabali talaga met ti ugali di ikit mo anya. Ay nana ko na yun tata. Bilibak nga rod kini Manang Jaira, tadi na patpatulan ti katugangan na. No syakla ang siguro, ang mga no sinong basong bata kon. Dahita mo ti kanayon mi nga ibilin nga agasawa iti anak may balasang ko. Adi narumba nga patulan, wano tutupaan ti katugangan na. Tama nga no nakarkaro asaan da nga kinaawatan. Sa bagay, husto kayo tata. Ipakita latan ani Manang Jaira, asaan apud no ti ibagbaga ni Auntie Conchita, akwartala ang tihabol na kini Manong Alvin. Itay ka pa'y apalpaliiwan Alvin. Nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ada ka di parikot. Awan mo't bakit? Banog ko lang siguro dahito eh. Sigurado ka? Wen, di na ka di pa kadanagan. Awan dahito'y kunakman. Alvin, ag-asawa ta. Ibagam ko makanyak na anya dayta. Iti kasta, mapagsaritaan ta. Diyak kaya ti kasta ajar mo. Nagsinungbat kami manan kini mama. Siyak ka di manan tiga po na. Pasensya ka kumakin ni mama wen. Diyak mo. No apay nga aging gaitataddan anak ta. Kat di nakapaylaang maawat kas manugang na. Alvin, okay aklaang. Di ka agdanag. Ta iti uray ka anuman. Diyak nagimula iti sakit tinakam ken ni mama. Agyaman bakit? Ad-adamanan nga ayatan ka. Kapo iti kasta agalad mo. Awan anyaman na lakay. Basta siyak, amok mat iti bagik nga awan ti madingar ramidak. Kang runaan iti amin, saan akwarta ti habol ko ken ka. Jaira. Naragsaka kun iti pamilya abinukal ta. Da kayo iti anak ta ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Kitday ta ti kayat ko apanaknakan kin ni mama. Alvin. Alvin. Abay bakit? Cellphone mo samat nagriring. Ha? Sino nga tamo tayo ti mauawag iti kasto nga oras? Ay, disturbo iti pan naturog. Alang kita amkit din ti cellphone mo tasong batam. Ang mga no napatag ti ibaga ti umawawag. Wen. Nimot Venus. Kutsong bata mo na. Hello, Venus. Hello, Manong Alvin! Ni Auntie Conchita! Intaray mi dito yung ospital! Naatake! Anya? Naimbagman. Tay may kadagos dito ospital. Alvin, iho. Mama. Ay, kunak numatay ako. Di kay kumagsaw iti kasta. Mamati ak nga ti dugpay ti biyagyo, mama. Agpaimbag kayo kit di, iti kasta. Makaawid kayo matla nga dagos. Uwan, iho. Diyak matlaang kayat agbayag dito ospital. Agmay-may saka ka di nga imay. Kaduak ti asawak, mama. Isu tinapan gimatang kadagiti in reseta ti doktor nga agasyo. At tuyin lagi ti agas ni Mama Alvin. Agyaman ang bakit? Mama, agtumar kayo ni ti agasyo. Sige, iho. Iyag mo, ta siya akong timang patumarkin ni Mama Alvin. Sige, bakit?
Oh, ato iti agas yung mama. Ato iti danom, uminom kayo. Mama, agawid kami pa ibiit. Ni pa ilang Venus ni Mang Bantay kata kayo. Agsubli akto inton matamdama. Imbati milaang nga miniliyam kadananang. Ang mga numariing kat biro kanda kami. Sige, iho. Ala, umay kan bakit? Mapantan. Wala kay. Jaira, Mama, agyaman na. awan anyaman na mama. Agpaimbag kayo. O sige, panawan da kayo, pay. Venus! Venus! Ada kagayaman, Manang Jaira. Juan, sa dino ti ayam ni Liam. Ay, kwa Manang. Ada kini Auntie Conchita. Ha? Kaya't masawan? Adda dito'y balay ti katuganga, Venus. Wan Manang. Kat itay napayla ang aw-awiran ni Liam. Kasta ka di? Wan, nangiyag pa'y nga ron iti prutas kan nateng. Ay na, nagsaya atin ngayon no kasta. O sige, inkaibbagakin ni mama, tadituyan balay amang rabi eh. Kalpasan na, agsubli kamot ang adagos, tatulungan na kaagluto, ha? Sige Manang Jaira. Awan ti rumbang apagdanagam, Alvin. Okay kami laang iti anak na. Nasaya at matngarod no kasta bakit? Aywen, pudno ka titimbaga ni Venus amasansan ti panagpasyar ni Mama dita balay? Wala kay, danda ni inaldaw nga ron nga adda ditoy. Isupay ket din ati makakaadda ang mga awir kin ni Liam. Kasi ka nga kasarsarita nakakadin iti nasayaat? Wano kas itisigot pa ilang titrato na kan ka? Saan kami unay ngagsarsarita? Ang panagkuna ket okay kaming kin ni Mama Alvin. Nagkitaw ka di iti pamakawan kan ka? Saan? Ang okay lang. Tinapatag, nasaya atin ti pannakilangan na kanyak. Saan akas idi akos ko silapan nak. Sige. Tawagak tuman ni Mama. Saanin lakay? Bayamon, pagyamanan talatan, gaputa uray kaskasano, umayan dito'y balay, ken aw-awiren na ti anak ta. Saan akas idi, adipay pulos pumansin. Manipod idi masansanan ti umay ti katugangak dito'y balay. Ison ti makaad-ado ang mga awer iti anak ko. Saan kami unay a close? Awan ti napasamak a panagkid daw iti pasensya wenno sorry. Ngam at least saan kami nga agap-apa. Tunggal adda dito'y balay, agtatal na laeng ti katugangak, saan a matagtagari. Ngam konak iti panunot ko, saanen a masapol a panaknakak a deserve nak ti anak na. Ngamin, pinanaknakanan ti panawan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Jaira. Ken ka pagayam, Jaira. Numaminsan saan nga amin nga apa wenno saan a pagkikinnaawatan iti nagbaetan ti asinuman ketrumbang apatulan wenno tutupan. Adda dagiti gundaway a masapol tayo met ti agulimek ken aguray ket baybayan tayo aging ga a makaamiris da ket isudan ton a mismo ti mangted wenno mangipaay iti respeto a para kada tayo. Dayta ket mapasamak iti umno a gundaway ken iti umno a panawan. Alakastan pagayam, Jaira, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos baray ti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.